والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. التكبير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، ما جمتنا جماعة زاها، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mana zom ti nam bɔɣa na zom ti ma bia maa nam bɔɣa ti ma bia ŋun nyɛ Hajiya Ramatu, ti booni o Lamatu bee Hajiya Rahma mi nyɛli bee booni Hajiya Lamatu, ti booni Hajiya Lamatu. N duma naan chiri o taali pam. Hajiya Ramatu ŋuni nyɛ ŋuni nyɛ foreman vice Aliyu Mamma, ti daa booni Aliyu Mamma, o paɣa Hajiya Ramatu, o kani o mi yɛn kani ŋɔ maa n kani dabisi suŋ ŋɔ maa ti paɣa Naawuni dama naan zaŋ dabisili maa dariza maa n zaŋ li ti o. O kani o kani dabisa maa piila sɔhi maa bahi yuŋ na, yuŋ polo na, zaawuni polo na bee alijuma juma juma nyaɣisim maa zaa, di daaliheri maa zaa di piinila di saha na. O sa bahi lala saha maa m bahi n kpe juma maa puuni n naan lam tom bahila nolori nolori dabisi nolori goli juma piligu nolori goli juma piligu dahali barika. Di zuɣu sokam kpaŋ o maŋ ka ti sa ti ti aduwa ni di daa aduwa jeeri pam. Di zuɣu zuŋɔ ŋuna n tiɛha suni aduwa shɛli kam din yɛn niŋ, sokam kpaŋ o maŋ ka o taɣali viɛnyɛlinga ka kuli yaŋ ti suhi aduwa viɛnyɛlinga ka ti nyɛ Duuma Naawuni ni yɛn zaŋ li n-niŋ n-lebi yɛla maa ti ti shɛli, ka zaŋ rahima dabisili n-nyɛ ka zaŋ niŋ rahima zaŋ ti ti mabihi maa zaa ti gaŋ zaa ban chaŋ chiyaama. Naawuni zom ba nam maa di daalifanima nolori goli n-zaŋ pahi nolori goli rahima dabisili maa zuɣu n-nyɛ nolori goli dini n-nyɛ jumma dini. Naawuni zaŋ di bayi maa zaa niŋ ka tari zaŋ ti ti mini ba zaa. Ka di saha ŋuni n-nyɛ Aʒia Ramatu, Aʒia Ramatu, to ti ni tooi yɛli ni tooi zaŋ kpe ka yɛliya ni o daa nyɛla imra'atu saliha, o daa nyɛla paɣ suŋ, o nyɛla paɣ suŋ, o nyɛla bi suŋ. O daa nyɛla ŋun niŋdi o ma viɛnyɛliŋga n-yooi ma hal nti paai tariga. To ni yɛn baŋ o, ni baŋ o ka ti beni maa, o ba lan kani. Ni baŋ o tam shɛli maa, o ba lan kani. Zuŋ bi mi o ni daa gbib o ba shɛm. Ni baŋ o tam shɛli ka min o mi taba, o ma ka m mi, o ma m-beni ka m mi. Ka m mi ka o niŋdi o ma viɛnyɛliŋga ni o bi shɛba o ni dɔɣi la. O bi chɛ ba, o niŋ o nimmɔhi bahi bɛ zuɣu, ka bɛ zaa nyɛla ban niŋ wula, ban kpaŋ bɛ maŋa ka gbaai Naawuni. Ka bɛ zaa nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋa ka gbaai Naawuni. Nyam Naawuni nam ni o rahima, o ni tumdi aliheri tuma shɛli, Aʒia Ramatu, o ni tumdi aliheri tuma shɛli, n ku tooi kali li. O ku talindi ma na, Aʒia deei ŋɔ ti ti yaakaza, Aʒia deei ŋɔ ti nanda yaakaza, n ku tooi lan kali li. Baani nyaa ka lan kana ti yu ti karinzɔŋ ŋɔ maa, di deei, di deei di paɣisiri kpɛm n-daa bala. Dama ti yi mali binshɛɣukam karinzɔŋ ŋɔ, o daa be di puuni. Yi yu ti TV kura puuni zaa, yi ni nya o. Bɛ naan be ya ŋɔ, hal bɛ ni ti be Ankara, o ti ku mali, o ti ku kana ya ŋɔ ka ti mali ɛɛn yɛtɔɣ shɛli karinzɔŋ ŋɔ ni, ti mini o m-bala karinzɔŋ ŋɔ ni. Qur'an, ka o ʒiri Qur'an nima nti tiri ti, ti zaŋ Qur'an maa n-ti ban yɛn karim Qur'an maa, ka bihi zaŋdi Qur'an maa n-siɣisi Qur'an nima. Ka o ʒiri Qur'an ti warila man dari pahiri ti zaŋ ti tiŋkpansi ka bɛ karinda di zaa ŋɔ, bɛ zaa ŋɔ nyɛla tum aliheri tuma ka o daa tumdi maa. O ni daa tum ni bɔri binshɛɣu maa din nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ zuɣu ka o daa tumdi ŋɔ maa zaa maa. Ka ti mi wula ka ti yɛn gbaai naan chaŋ ti ba tooi paɣisi ninvuɣ suma. Naan chaŋ ti paɣisi ninvuɣ suma. Ka a ʒiɛri Amatu nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ wula? Ŋun be doo yili maa, doo yili maa o daa kpaŋ o maŋ doo yili maa. Ti paɣa m-be doo yili ka shɛba bi tooi deeri doo yili takahi la, o daa kpaŋ o maŋ, o daa deei doo yili yɛla kam zaa ha. O daa deeya n-deei yɛlli kam tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nya, a nya Naawuni ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ti o. Zɔnduma Naawuni zom o nambɔɣu. Naawuni zom o nambɔɣu. Ka o naan bi, o naan bi chɛ O ku wum azikaari kam zaa ha, o yɛn niŋla wula? O ku wum azikaari ka yɛli azikaari yɛtɔɣa yɛ o bɔrimi, yi zaŋ ni tim o li ka yi ti o li aduanim maa ka o vɔri li. N zuɣu biɛɣu kam n-ti a so a ku paagi a ʒiɛramatu ŋun yiŋa, o ku tasibaha maa di wɔɣi paai ŋɔ, o ku gbubi li, o bi naagi o di azikaari o bi yira tim kam zaa ha, o ku ʒi azikaari tasibaha ŋɔ bela o nuu ni ka o salim ni numa Naawuni ka vɔri Naawuni di aduanim maa n-salim Naawuni ka bɔri o suhuri Naawuni. Di zuɣu ka Duuma Naawuni chɛ ka Naawuni niŋ o ka tari, ka bihi maa ka bɛ gba kpuɣi napɔŋ bɔba maa. Salima ni ʒiɛm o laa ka o niŋda, o bia Salima. Salima yi kul ʒiɛm o ti ku yɛn paakila o nɛma n-kul pali kpalansi, adakanima n-kul zaŋ o baaji viɛla-viɛla m-paaki li pali li n-zaŋ li n-tina Accra ka o zaŋ tari ni o zaŋ kana ti ti ma ni n zaŋ tari nandaamba. Salima, a nya o ma ni niŋ shɛm maa ka din ka o gba paɣisi maa. Naa mi yɛn ti kpaŋ ti maŋa ti wuhi ti bihi. O mi o wuhi ba, a nya o nyaaŋa di ku viɛla. To naan chɛ ka di viɛli ti ti zaaha. Sokam zaa baŋ ka gbaagi o, ka gbaagi o daa o iyaali ni ba viɛnyɛliŋga. Bia ku nya o ma ka o ma be hal shɛli ni, to o gba kpuɣirila lala halli maa. Naawuni chaɣ ti kpuɣi hal, ti zaŋ hal viɛla zaŋ lihi ba. Ka o bia, o bidibiga ŋun nyɛ Faruku, Faruku ŋuna nyama o ma ni niŋgbuna ŋɔ mi, niŋgbuna ŋɔ gbaɣiya ŋɔ, ka o zaŋ o, o zaŋ o bia ashibiti ni ka zaŋ li liɣiri n-ti ni bɛ kana da sikiri zaŋ ti n-zaŋ ti kpɛma. Sikiri maa ku kamina ka man yɛn kool o ka di nyɛla ka o bɛ ni kuri ba ni bɛ kuhira ka nachimba maa yɛli ni ŋɔ a ʒiya ŋɔ bɛ ni be ashibiti maa ni maa o di o ku tooi kɔri puuni maa ŋɔ bela ashibiti ŋɔ a ʒe a ʒe niŋgbuna n-gbaɣiri di dabaa ata m-bala di dabaa ata dali m-bala ka ŋun da sikiri ŋun boli ŋɔ pahimi ka zaŋ ti Naawuni zuɣu ni ka yɛli ma ni n suhi ma aduwa ma dali maa yi daa wum ka daa yɛli a ʒiya a ʒiya Ramatu Naawuni pahimi alaafee. Ti paɣi Duuma Naawuni, ka surim Duuma Naawuni ni o puhi o dariza. O ni tooi sɔŋ o ka o tum tuun shɛŋa tiŋgbani yaaŋa zuɣu maa, ka shɛli zuɣu ka o tumdi maa, Chiyaama dabisili ŋɔ zuɣu, dabisi gaŋ shɛli a ni yɛn duni tiŋgbani ni n-kpe gballi ŋɔ maa zuɣu ka o daa tum maa. Duuma Naawuni zaŋ li zuhi o nambɔɣu. Duuma Naawuni zaŋ li zuhi o nambɔɣu. Duuma zaŋ li ti o rahima. Duuma zaŋ li ti o rahima Chiyaama. Naawuni niŋ o katara. Jumma dahili barika Duuma Naawuni o zaŋ a ʒiya nambɔɣu. Jumma aliheri shɛli kam din be jumma ŋɔ puuni Duuma Naawuni zaŋ li ti Aʒiya Ramatu. Aʒiya Ramatu ka o ka o mini o yidana nti tabili ti ti niriba maa zaa, ti daalifanima, ti banima, ti ban be kpe ŋɔ, ti banima, ti daŋ, ŋun kam daŋ nyɛ ŋun chaŋ Chiyaama, ti tali ban be yiɣisi ka wumdi waazu maa, ŋun kam daŋ nyɛ ŋun chaŋ Chiyaama Duuma Naawuni o zaŋ li o zaŋ bɛ zaa nambɔɣu ti ti. Ka Aʒiya ti daa n-daa ti kisa. N-yɛli, Ɛɛn, paɣ so ni daa kpi O ni daa kpi Bani Israelnim saha, paɣa maa n-daa kpi zaamani wɔɣila maa. Paɣa maa n-daa kpi ka bɛ yɛn puhi jiŋli bahi o zuɣu, ka bɛ bɔhi Musulimi kam zaaha talahi nyɛ li n-ti ti Musulinsi puuni. Nir yi kani ka yi yɛn puhi jiŋli bahi o zuɣu, shee afa ŋɔ, shee imam ŋɔ yɛliya, bɔhiya o di samli. O yi di samli ka di ʒiya ni ŋun yɛn be sani maa bi yim polo, lala ka ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam daa niŋda. Ka di ʒiya ni o yim polo, shee bi bɔhiya pɔi. To bɛ ni bɔhi maa ka so yɛli, di zuɣu ka bɔri ni a yi di sam shee a mi a chɛ ka niriba baŋ, ka niriba di shɛhira ka bɛ mi li zali, doo a ti kahi zuɣu, bɛ a mi biɛɣu ni biɛɣu binshɛɣu ni yɛn niŋ, a yi kani bɛ ni yɛli a ni di sam shɛm ka bɛ yooi sam maa ti a. Dama sandani maa n-tooi yɛli ka bɛ yɛn ni ʒili ka o ŋma ni a ni kani zuɣu ka o wɔbi ni ŋma ʒili paai ka deei liɣiri maa di. Di zuɣu ka Naawuni zali lala ti ti. Ka bɛ bɔhi paɣa, bɛ bɔhi ŋɔ, bɛ ni bɔhi ŋɔ maa ka bɛ so yina ti yɛli ni o di shɛhira ka o di samli dinaari dibaanahi, o bi yo ka kpi maa, ni bi yo ka kpi maa. Ka di saha nyɛ ti Daadam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o bɛ ni yɛli lala ŋɔ maa ka o chaŋ ti ʒini, o ni chaŋ ti ʒini ŋɔ maa ka O ni chaŋ ti ʒini ŋɔ ka Malaika Jibril sheei n-ti ni o yiɣisi puhi jiŋli bahi paɣa maa zuɣu. Ni o puhi jiŋli bahi paɣa maa zuɣu ni paɣa maa paɣa maa nyɛla ka o ni yɛn puhi jiŋli bahi paɣa maa zuɣu maa ka n Duuma Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ka o bɔhi Malaika Jibril tuun bɔŋɔ paɣa maa lee tum ka ti nyɛla adiriza ŋɔ maa ŋun yɛli ni Paɣa maa, o nyɛla ŋun zaŋ Naawuni yuli maa n-lo o maŋ amiliya. Biɛɣu n-na ʒi n-neei ka o bi karim Kulhuwallahu kɔbiga. Kul nyɛla, Kulhuwallahu nyɛla ŋuni Naawuni yuli, a yi ni kul, kul n-duma naan yɛri Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yɛlima, Huwallahu ahad, a Duuma Naawuni ko n-nyɛ o, Allahu samad, n-ka sokam mali o yɛla darinda, lam yalid, o bi dɔɣi, n nya Naawuni malila paɣa ni bia la, o bi dɔɣi, di lee paya, walam yulad, so mi bi dɔɣi o. Walam yakun lahu kufuwan ahad, o mi ka nyintaa zaɣ gaŋa, o ka kpee zaɣ gaŋa ka o sɔŋdi o ka o tumdi tuma maa. O ni mali so ka o sɔŋdi ka o tumdi tuma ŋɔ yaa, ka sagbana puɣi ʒɛya, ka tiŋgbani ʒɛya m-bindi ka ti dira, ka binshɛɣukam zaa tumda, ka ti dɔɣiri taba. O ni mali so ka o sɔŋdi ka o tumdi li, o naan ti yɛli zuŋɔ o chaŋ n-shɛrigi zuŋɔ ka o di vi niriba ŋɔ sani. Ka di mili ka chɛ o. Ani o di ka ti naan ku niŋ ti naan ku niŋ alaka ka tiŋgbani di di bɔ ka ti kpɛm furi bee ka sagbana di niŋ la ka di di n faali o ti zuɣu na. Huwa Allahu ahad, a Duuma Naawuni ŋɔ ko n-nyɛ o. Huwa Allahu ahad, a Duuma Naawuni ŋɔ ko n-nyɛ o. Di zuɣu kul susuuri ŋɔ maa ni din ka paɣa maa, paɣa maa ni wum ka di nyɛ Naawuni gahi Naawuni yu gahindili maa ka o zaŋ li n-lo o maŋ amiliya. O bi o bi neeri biɛɣu o bi neeri biɛɣu ka yuŋ biɛɣu ti lahi neei o ka o bi karim kul Huwa Allahu kɔbiga. Di zuɣu biɛɣu kam o bi karim asiba ŋun karim o bi karim wuntɔli ŋun karim yuŋ pui ka naan kpi. Din ka o zaŋ lo o maŋ amiliya, to din ka man Naawuni ka n niŋ wula ka n zaŋ li zaŋ li n-yo m pun tim ti yo o samli maa dali. To di saha ka bɛ zaŋ paɣa ŋɔ yina bɛ bɛ puhi jɛm bahi paɣa ŋɔ zuɣu ka kpuɣi o chani gbala ni. Bɛ chani bɛ zaŋ o chani gbala ni ka paɣa so mi mini paɣa so mi paɣa so mi ʒe sambani ni ŋɔ o yɛn kpela o yiŋ ka ʒeya nya din kanna maa ni ka o ni chanina kirikiri maa ka o zani so mi ka ŋun beli yina ŋɔ ka zani o ni zani maa Ka o nya ka ti nyɛ zamaatu pam ŋɔ ni o ka paɣa ninvuɣ suŋ lee kani ka zamaatu ŋɔ ti be shɛm ŋɔ maa. Ka so lee ʒe nimaani ka yɛl o ya, Wei ai, m ma yaa ka zaa, m ba yaa ka zaa paɣa la ŋun n-kani maa. Ŋun ai, a ba yaa ka zaa paɣa ŋuni? Kai, o ni kani wula? O ni kpi, dama n kana ti yoma n-samdi kaman diri o zali soli. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar walillahi alhamdu la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ŋun ai zaɣa maa ŋun kana ti yoma n-samli din ka n ku gbubi ʒiya ŋɔ kaman m biɛli o yina ka o ŋmaligi ha kaman n nya bɛ ni kanna ka n kpalim zaya ka ti yɛli ka a yɛn niŋ n wula kpi wula ŋɔ ka bɛ ŋme naŋgbankpeeni n-kabi ka na nya bɛ paai ka ti nya ŋun mi kpi ka ti nyɛla paɣa maa m-bala ka n karim wa n karim karim n ti kisa ŋɔ tɔɣisili zaa ka a ʒiri a ma ti dii deei niŋ o O nyinyaɣa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. O bi wumdi ni birinya kasa nyɛla ŋun nyɛ ŋun mali anfaani ka o ku deeri pahi o tuma ni. Aʒirama tumdila o ni daa tumdi shɛm m-bala maa. Tuma Naawuni niŋ ti ka taba. Ka Naawuni mi yɛli niŋ hadisi lan ti yɛri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni man balagahu hadha al-Qur'an faka'annama ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qur'an n-nyɛ Annabi ŋun nyɛ kpi o nyaaŋa. Ka Quran ti paagi a zaamani ni, ka a nya Quran paagi a zaamani ka a zaŋ li n-tum tuma, ka a karim ka zaŋ tum tuma. Ni lala niri maa. Ni o kotomsi ku ŋmanila faka'annama ra'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sami'a al-Qur'an indahu. Allahu akbar. Ni lala niri ŋmanila kaman o ku nyɛla o nyɛla Annabi o nimbihi ayi ŋɔ. O nyɛla Annabi o nimbihi ayi ŋɔ ka wum Qur'ani Annabi noli ni. Ka wum Qur'ani Annabi sani. Ti suhurindima Naawuni ni Naawuni zaŋ ti zaa pahi di ni. O zaŋ ma a ʒiya ŋun pun chaŋ, Naawuni zaŋ ma o pahi din ni di puuni. Ba mi ban na beni ka bɛ yɛn kpalim ŋɔ dima naa ti gba yi saha yi paai dima Naawuni zaŋ ti pahi di puuni. Naawuni niŋ ti mini ba zaa katali. Naawuni chɛl o taali, Naawuni chɛl o taali. To ti be ti karimbi kpee gba o gba nyɛla ŋun kani Naawuni zaŋ o nambɔɣu. A ʒiya ti booni o ɛɛh. Aʒia Ramatu ka booni o PNP o gba zaa yuli Aʒia Ramatu PNP ka booni o gba kani ti ti booni o malila yu paɣa shɛli ŋuni Goriko ka booni Kurugu n-nyɛ ŋuna ŋun ku niŋdi waazu kam kam zaa la Aʒia Ramatu gba kani Naawuni zaŋ o niŋ bɔŋɔ Naawuni chɛ bɛ zaa taya o mini bɛ zaa ha Ramatu Rahman Allahu Akbar Naawuni zaŋ rahama maa pili ba rahama shɛli Naawuni ku zaŋ yili ŋɔ Naawuni zaŋ rahama maa pili ba Naawuni niŋ ti mini ba zaa katari. Ti ninsalinima, tinima ti kpaŋ ti maŋa ka ti gbaai Naawuni. Ti yi gbaai Naawuni, in sha Allah, dabisili ŋɔ yi paagi, a yɛn nyɛla Naawuni ni yɛn zo so nambɔɣu. Di mi a ni sarigi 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 shɛŋa maa, ka di ŋɔ naan ku kpahi yaɣili zuɣusaa. Amaa a ku chɛ ka niriba, a ku chɛ ka n ku be biɛr shɛŋa din bi viɛla ka di yirina polo ni. Ka di ku yirina polo ni polo ni ka di yirina polo ni. Ti di yirina polo ŋɔ maa, di sokam zaa mi li, di ti yɛn bahim la wula? Yino ka di yɛn bahim li. A kpibu nyaaŋa, yɛtɔɣ biɛri ka bɛ yɛn yɛri ti a. Amaa a be biɛri suŋ, a kpibu nyaaŋa, yɛtɔɣ suma ka bɛ yɛn yɛri ti a. Di yɛtɔɣ suma ŋɔ maa zaŋ ti a cha din beni gba ka di nyɛla di sɔɣimi ka so bi mi li, shee Naawuni kɔŋko m-mi li. Dama Naawuni yɛli ni dab shɛb beni dɔɣi chiyaama. Ka o sa yɛn niŋ wula? Ka o sa ku yɛn zaŋ bɛ tuun shɛli bɛ ni tum ka di yɛn ʒini ba buɣim ni, ka di yɛn niŋ ba halaka. O ku zaŋ li n-ku zaŋ li n-kul wuhi a, ka a yɛn chɛhi ka o yɛn gbahi ba, di chɛhi, di chɛhi, di chɛhi, di ku chɛhi ka a ni Muhammad chɛ ka o, di chɛhi ka o n zaŋ mi wuhi a ni a nya amaa man chɛ di zaa pam. Naawuni chɛ ka di, Naawuni chɛ ka, na, na. Naawuni chɛli paŋ a ʒiya. Naawuni chɛli paŋ o. O ni sari sari shɛŋa zaa ni ma Naawuni chɛli paŋ o. Naawuni chɛl o taali ka chɛn paŋ bɛ zaaha. Ni ti yab dɔbba, ti yab paɣiba, ti daafanima, tiŋ kam zaa chaŋ ti yɛrimi di ma Naawuni chɛli paŋ ma. N zo ti nam bɔɣu. N tɔri ti nyɛla ban ku yɛn zaŋ ti maŋ jɛlila Naawuni ka chɛ shiriku mini di nyaaŋa balibu kam zaa. Naawuni niŋmi ti ka taali lala. Ka ti yɛn teegi ti Daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yɛtɔɣa ŋɔ biɛla. Fatimatu Bilal to kpibu ŋɔ maa n tɛha so ni kpibu ŋɔ maa di yi tiri ti karim maa puuni zaŋ ti labisi na kum yɛltɔɣa maa puuni n zuɣu ti suuni maa ti yi naai ka ti kpɛri ni ti mi naai ka saha maa lan kani insha Allah ti nyɛvuli sa paai Naawuni bɛ sɔŋ ka ti kpɛri puuni luɣushɛli kam nyɛla Naawuni nam ni o kadara o ni bɔri shɛli ka di tumda hali gba hajiya ni Bihi maa bihi maa kooli na ni bɛ yɛn zaŋ o mi na ya ŋɔ bɛ yɛn zaŋ o mi na ya ŋɔ nti sɔɣi kpe maa di zuɣu ka bɛ mi yɛn zaŋ o na maa n-tɛha ni bɛ kpɛm maa ka yaŋa naawuni n-tɛha zuŋɔ ka o yɛn paai na m-bala ni naan be sɔŋ ka bɛ sa yɛn zaŋ o sa naan be sɔŋ ka bɛ sa yɛn zaŋ o paai na naawuni niŋ ti ka tari naawuni zom ti nambɔɣu n-chɛ ka chiyaama nyɛla din viɛli ti ti ka viɛli ti ba. Chiyaama chiyaama kundi, dabisili gaŋ shɛli a yɛn chaŋ chiyaama ŋɔ, dabisili gaŋ ŋɔ maa, ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li, yɛtɔɣ bihi nyama li. Naawuni zom ti nambɔɣu n-chɛ ti ti doli o yɛtɔɣa ŋɔ, a wumdi o yɛtɔɣa maa insha Allah ka mali tumdi tuma, dama Naawuni sani zɔri nambɔɣu, a tuma ku tooi yihi a faashee o nimbosili ka o yɛn zaŋ pahi a. Bilal kpibu ni daa paagi o na, lamma hadara Bilal wafat, Bilal kpibu ni daa paagi Bilal na, o ni doya m-bamdi maa, amaa mi ni sali kpibu ti paai ninsala ka a nya ka o doya kpi puuni kuli bi beni. Ka o paɣa ŋme kuŋa, ka paɣa maa yɛli, Qalat imratuhu, waa hazana, ka o ŋme kuŋa, kaman tiŋ kam wula ka Dagbaŋ yɛn boli Dagbanli maa faai wai n suhu saɣiŋgu m-bɔŋɔ, o ni nyo n-doli shɛba baŋa kaman kpibu n-kanna maa, wai n suhu saɣiŋgu m-bɔŋɔ, o ni kuli ŋmeli buta, wa kaala Bilal, ka Bilal kpuɣi o zuɣu. Ka yɛl o wula? Ŋɔ yɛliya, Waa tɔrabaahu gadan nalka ahibba Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Ka o nyu o nyu lala kuŋ ti o. Nyim lee bi yɛlimiya, a di yɛrimiya ma eh, eh, wula, wula ka ti yɛli Dagbali maa maa? M ba ye, m ba ye, eh, ŋun bi yɛli, ma m ba ye ka ŋun yɛli ŋɔ. Ŋɔ a di yɛlimi, eh, nyaɣisim m-bɔŋɔ zaŋ ti, n zaŋ ti ma. Gadan, Naawuni be suŋ, nalka ahibba Muhammadan sallallahu Ka Naawuni baŋ so nimaani ni Naawuni be suŋ o sani tuhi o yuri soli wa hizbahu ni o jamaatu maa zaa. Anabi mini ban kpi, anabi, anabi ni kpi naai, anabi ni kpi naai ka ban gba kpi anabi nyaaŋa maa ka o yɛri maa ni o sani pahi bɛ zaa, o mi bɛ sani tuhi soli biɛɣu, tuhi tabi soli biɛɣu ni kiyama. Nima Naawuni chɛ ka ti daa haʒiya niŋ gba. Ka bɛ sa niŋ aʒiya maa ni ti ni kali shɛba zaa ban chaŋ ŋɔ maa ka bɛ zaa niŋ wula ka bɛ paai nimaani. A ni chɛ ka bɛ zaa paagi paari suŋ maa shee. A ni chɛ ka aʒiya paai paari suŋ maa shee. Naawuni niŋ ba katari, ka a niŋ o katari ka niŋ bɛ zaa katari. Hal gba ti ni kul yɛri o gba, bɛ na chaŋ so kom subu, bɛ na bi kana. Bɛ na chaŋ so kom subu. Naawuni zom ba na m-bɔŋɔ. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yɛliya, Lamma dana wafatu nabiyyi alayhi salatu wa salam jama'ana fil bayti amna ummina Aishatu summa nazara ilayna fadumi'at aynahu ni tuunda kpibu maa n-daa ti miriti ti Daana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na o daa laɣim ba na o ni laɣim ba na maa ka bɛ lihi o ninni polo o nini maa polo ka di nyɛ din kpaai O kana ka o yɛli ba, ka o yɛli, Marhaban bikum, rahimakumullah, na yi marhaba, Naawuni zom ya nambɔɣu. Naawuni zom ya nambɔɣu. Ka lee yɛli ba, Usikum bi taqwallah wa ta'atihi. Wai n niŋdi ya wasiliki ni Naawuni zobu. O ni maŋ ka yɛla kam zaa ka di naarila Naawuni zobu ni Naawuni dolibu. O ni kul yɛli shɛlikam yin doli ya li, o tuma ka yi tumda, o yɛtɔɣa ka bɛ yɛn doli, o ni mɔŋ shɛli gba mɔŋ ya maŋa. Ka naan yɛli ba, A nya man ni ʒiya ŋɔ ka dana firaq. Allahu Akbar. Ka o naan yɛli ba, Man mi ni woligibu din mirita. Ka nyɛla ŋun yɛn lɛbi labila ŋun sani Naawuni sani, ni so ŋun nyɛ ilallahi ta'ala wa ila jannatil ma'awa. To ka o yɛli ba lala, ila jannatil ma'awa, man naan pun yɛli ila jannatil ma'awa bee ka lala? O naan niŋ ba wasiriki, fa yaghsilni Aliyu wa liyasubba al-ma'a Fudayl ibn Abbas wa Usama ibn Zayd. Ya'inuhuma to o daa yɛli ba ni Ali Sayyidina Ali summa kom ka ni Usama ni e ŋun mi tuui kpaari kom Fadayl kpaari kom ka Usama nyɛ ŋun sɔŋdi ya o yɛli ba di zaa ka yɛli ba ŋun yɛn niŋ ba ŋun yɛn niŋ o kafani maa kahinga bee o to ŋun yɛn niŋ o kahinga maa ka naan yɛli ba ni bɛ yi bɔra Kaha shɛli din nyɛ Yamaniya, baydaa, kaha din nyɛ Yamaniya din ka nyɛ zaɣ piɛlli maa. To yi tuma kom naai, yin zaŋ ma ti pa n garo la zuɣu n yiŋ maa n duu maa puuni. Zuŋɔ n-nyɛ n chandi, zuŋɔ n-nyɛ n chandi kiyama, zuŋɔ mi n-lan nyɛ n naabu dunia. Yi zaŋ ma ti paya, yi zaŋ ma pa n garo maa zuɣu yaa. Ka yi yi, summa kharaju anni sa'atan, ka yi saha yiŋga, saha biɛla, fa awla man yusalli alayya Allah, ŋun yɛn puhi jiŋli bahi n zuɣu, Naawuni, azza wa jalla, bee ŋun yɛn puhi jiŋli bahi n zuɣu, Duuma Naawuni ni gaŋ naa. Summa Jibril, summa Mika'il, summa Israfil, summa malakal maut, summa malakal maut. Riwaaya shɛŋa ni yili shɛm m-bala maa, riwaaya bɔbili n-nyɛ li. To. Malakal maut ka malaka o yɛli ba la ni bayan di nyɛla malakal maut di nyaaŋa sa'ir malaika malaika malaikunima ban kpalim zaaha bɛ zaa bɛn kpɛna ni bɛn kpɛna fawjan fawjan jamaa jamaa nti puhi jiŋli m-bahi o zuɣu to bɛ ni puhi o puhi jiŋli bahi o zuɣu maa pɔi ka yi naan kana ti niŋ a ni yɛn niŋ shɛm bɛ naan kana ti kpuɣi o yina Falamma sami'u firaq nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam sahu baku ni bɛ zaa ni wum Anabi ni yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ maa ka di niŋ kaman bɛ biɛri kana yɛli ba ŋɔ na bɛ ni wum la maa ni ka bɛ niŋ ka bɛ zaa kpɛhi ka kuhi pam ka yɛli, Yaa nyini ti Anabi! Dinzuɣu ŋun ka chɛ ti ti ni nyɛ ŋun dolsiri ti mini wuhiri ti ka a ni chani ka chɛ ti ŋɔ maa, ŋun sani ka ti ŋun lee gu ti. Ka o yɛli ba wula? Ni o chɛ ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛli ba, N chɛla yɛla dibayi ŋɔ zaŋ sɔŋ ya, Tarikatul Baydaa ŋɔ, Wa taraktu lakum waa'izina natikan wa saamitan, ka n chɛ ya n chɛ so gahinda ŋɔ zaŋ sɔŋ ya, ka chɛ ya waɣu shɛli din nyɛ waɣu shɛli din nyɛ din fondoya ni din tɔɣisira, fa natikul Qur'an, din nyɛ din yɛri maa Qur'ani, Qur'an yɛn wuhi a yɛn niŋ shɛli kam zaa, ka Qur'an yɛtɔɣa ka a ʒiɛri a mi tum ka mali tumdi tuma ŋɔ. Naawuni zom ti nambɔɣu. Din mi solo yaa, din mi fo maa din nyɛ kpibu, din nyɛ kpibu, dinzuɣu kpibu yɛtɔɣ kara be di ni, a ti nyɛ kpibu ka di doya, kpibu ti paai daadam yɛtɔɣa be kpibu. Din fo n-doya shɛm maa, yɛtɔɣ kara be di ni, shee a kpaŋla a maŋa ka a zaŋ a maŋ labi Naawuni sanna. A yi gbaai Kur'aan la ka di yɛla yɛtɔɣa nti yɛn paai dab shɛli fo n-doya la ni yɛn paagi, tɔ Naawuni zo a nambɔɣu. Ka le yɛli, Tɔ! Binshɛɣu ti yɛn niŋ muɣisigu zaŋ tin ya, yin labimiya ti li, yin labimiya Kur'aani na ni Sunna nima. Labimiya Kur'aani. Sunna maa nyɛla din sani. Sunna nyɛla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni yɛli shɛli zaŋ ti na. Yi suhuri maa yi ti kuura, yi suhuri ti yɛn kuuriya, yin niŋya wula, yin labimiya, yin ti yɛn nyɛ kpibu yɛla. Yi ti yɛn kpibu yɛla, din labisiya na. To, hadisi eh, dimbɔŋɔ maa ni yɛli shɛm bala maa ni ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o gbaai doro, o ni gbaai doro ŋɔ maa, o ni gbaai doro ŋɔ maa ni biɛɣu pina, thamaniyata ashara yawman ya'uduhu nasa, ni biɛɣu pina, eh, biɛɣu pishiayika, riwaaya ŋɔ ni yɛli shɛm, riwaaya shɛŋa mi bi lahi yɛli shɛŋa dabam, ni biɛɣu pishiayika m-bala ka niriba chani ti kaari o, hmm, niriba mi daa pilila, kana ibtidaa mardihi allazi mata fihi sadaa, bɛ daa pilimi kadama zuɣuya laasabu la. To, ka bɛ chani ti kaar o. Naawuni zom ti nambɔɣu. N chɛ ti teei kpaŋsi. Di din daa ti paagi, din daa ti paagi yawma al-ithnain, wa ba'atha alayhi salatu wa salam yawma al-ithnain wa mata fihi, falamma kana yawma al-ithnain thaqala mardihi. Din daa paai atandali maa ka o doro maa ka niŋ timsim. Fa azina Bilal, ka o niŋ, o yɛli Bilal, o niŋ Bilal izini. Bilal azan subh wa kama bi baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal Bilal ni chaŋ ti moli jiŋli naagi ka kana ka kana ti zani Anabi dundoli ni ka kala assalamu alayka ya Rasulallah. N ku yɛli na assalamu alayka ya Rasulallah. Fatima ta naara Fatima fa kala Fatima ta inna Rasulallah mashghulun bi nafsihi. Anabi sallallahu alaihi wasallam O na, o na, o, o maŋ, o maŋ, o yɛla ni siɣi o maŋa. Tan kam di na bi mahi o bɛ wula ka bɛ Dagbani ni yɛri maa. To o na mali o maŋ wolisira. Ka dahara Bilal masjida, Bilal chani ti kpe jiŋli ni, o lam yafham kalamuha falamma asfara subh jaa Bilal thaniyan wa qama bil baaba. Ni din neena ka o lan labina ti zali dundoli maa ni. Fa qala salamu alaykum n-ti lan na fa qala kazalika fa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sawtahu ka Anabi wum Anabi wum o luŋ maa mi ma bɛ yɛn moli m-pahi hal ka subahi ti naan paagi. O ni daa daŋ moli maa o kana ti zani Anabi sallallahu alaihi wasallam doli. O bi moli pahi ka labina, ka o lan labina ka lahi yaha nti lan nti lan boli. Fa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sawtahu ka Anabi wum o luŋ. Fa qala udkhul ya Bilal, kpɛmna inni mashghulun bi nafsi. Wula ka mashghul bi nafsi fa lan ti ma ka gbana ma na bela na kam maŋa ni bɛ sakala alayya mardi n doro maa niŋla timsim zuɣu ya Bilal mur Ababakar an yusalli linnas o yɛli Sayyidina Abubakar o yɛli Bilal o yɛli Sayyidina Abubakar ni o zaŋ niriba maa puhi jiŋli fa kharaja Bilal bakiyan ka o yina ka kumda wada'a yadahu ala ra'sihi ka o di zaŋ o nuhi di o zuɣu ni O yunadi o di mola molo wa musibata. Bilal di mo di mol molo kai to nan kai to nan musiba wan ka tarija n ko za maya Kayan ya laitani ya laitani lam talidni ummi kai to nin mai rabu to ga dira son zuwa damsalu zom ti nan bɔ shiri ti teei pun. Bihi maa zaa Naawuni chɛ bɛ taya paŋ ba ka yɛra o ti Naawuni ti ku be Rahmani, Naawuni ti ku be Rahmani. Ka Bilal yɛli, Ka yi tooni maa ni di zuŋɔ dabisili ŋɔ, m ma yi daa bi dɔɣi ma ka di daa so di so din paari ma zuŋɔ ŋɔ, ka daa lali masjida ni ka kpe jiŋli na, ka kaali nti yɛli, Yaa Aba Bakar, inna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an tusalli binnas, a Duuma Naawuni muɣisi a daanabi yɛra, ŋun daa fɔr o ni a zaŋ niriba maa puhi jiŋli, wa huwa mashghulun bi nafsihi, o yɛla ni siɣi bee o bela o ni ka o maŋ ni. Falamma ra'a Abubakar mihrab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar o ni yiɣisi zani n-nya Anabi zaashee maa, o ni puri jiŋli o ni zaŋ shɛli maa, o ni zani nimaani ni o ni kuli nya li, o suhu bi tooi dɔno. Lam yatamalik nafsahu fasaraha sarahan, o ku chihi pam, wa kharra maghshiyan alayhi, ka lu tiŋ n-liɣi. Fadoja musulimuuna, ka musulimi zaa dii kuhi naŋgban yiŋga ni ŋuna n yɛtɔɣ shɛli. Di saha lala saha maa fasami'a nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ka ti Daanabi wum chahigu shɛli din chahi maa, tahigu shɛli din tahi maa, ka o bɔhi Fatimata ni boli bala, boli ti tahiri shɛm maa, ka Fatimata yɛli, Dojja al-muslimuuna li faqdika, bɛ yɛn kɔŋ a maa zuɣu ka bɛ kuhiri maa. Fada'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan, ka o daa boli Sayyidina Ali ni Fadl ibn Abbas maa, fattaka alaihima fakharaja ila al-masjid wa salla bihim rak'atay al-fajr, ka o daa boli bɛ niriba maa ka bɛ daa kpɛna ka o chaŋ ka bɛ zani ka o chɛ ka bɛ gbaai gbaagi o ŋ-ŋɔ ka bɛ gbubi o ŋ-ŋɔ ka bɛ o zaŋ bɛ zaŋ o na ka o dalim ba ka bɛ zaŋ o na hali nti kpɛna jiŋli ni bɛ ni kpɛna jiŋli ni. Din kpɛna jiŋli ka o zaŋ ba puhi rak'atay fajr zaŋ kura jiŋ dibayi maa min yawmi isnain babu summa walla bi wajhihi ila nnas o ni puhi na ka o ŋmaligi o nini kpa niriba na n-yɛli ba, Ya ma'shara al-muslimin, Ya m mabihi Musulinima, antum fil wada'i Allahi ta'ala, yi nyɛla ban niŋdi wula, yi nyɛla ban chɛbisiri Naawuni chɛbisibu, Naawuni chɛbisibu ka m mali chɛbisiri ya ŋɔ. Zuɣu bee zuɣu taqwallah wa ta'atihi ŋɔ nyɛ maŋa i zɔri Naawuni ka doli Naawuni fa inni mufariqu dunya ŋɔ ka dama mana n waligirila dunia maa wa haza awwal yawmi min al-akhirah zuŋɔ maa ŋɔ maa yaa zuŋɔ dabisili ŋɔ n dahin yinga n bala Lahira wa ahiru yawmi min ad-dunya, dunia mi bahigu m-bɔŋɔ wa inna ilayhi raji'un. Fa kaama wa zahaba ila baytihi, ka o lahi zani ka bɛ lahi zaŋ o hali ni yiŋa. Fa awha Allahu ta'ala ila al-malak al-mawt, ka Duuma Naa niŋ wahayi ti malaka al-mawt na. Niŋ wahayi ti malaka al-mawt ŋɔ ni o kana an ahbita ila habibi bi ahsani suura, sheemi n yuri sani ni nahingbaŋ viɛlli, nahingbaŋ viɛlli maa nyɛ malaka al-mawt ŋɔ yɛn shee ti deei nyɛvuli, malaka al-mawt shee ti deei nyɛvuli ŋun niŋ baɣa ka ni Naawuni ka malaka al-mawt yɛn shee ti deegi o nyɛvuli, o yɛn zaŋ shɛli nahingbaŋ shɛli shee maa na di kɔŋko nyɛla fitina n-ti o n-ti lala kpim ŋɔ maa. Dinnim maa zaa Naawuni tuni m-bɔŋɔ. Ka naan chɛ mi o yɛn zaŋ suhuri viɛlli shɛli n-shee ti deegi o dab suŋa. Ka Naawuni ni o zaŋ o nahingbaŋ viɛlli ni nambɔɣu n-deei li baalim aybo n-deei o nyɛvili maa ni o ruhi maa ni baalim. Amaa yi chaŋ, fa in azina laka an tadhul fadhul, o yi niŋ a izini ni a kpe yin kpɛm a. O yi lam ya'zan laka, o mi bi niŋ a izini ni a kpe, fala tadhul. Warji'i, nyin labimi na. Di je, tiŋ kam o yi niŋ o izini ŋun deei, o mi niŋ o izini ŋun bi deei, ŋun labimi na. Fa habita al-malak al-mawt, ka malak al-mawt siɣi na, ala suratin a'rabiy, o siɣi ni Laribawa sifa, o siɣi ni ninsal Laribawa sifa. Fa kala, Salamu alaykum ya ahla bayti nubuwa, n-ti niŋ sallama yaa yin annabawanim yiŋa. Salima ka o niŋdi ŋɔ ni bɛ tumbu yiŋa, ka naan yɛli, A adhul n kpɛma? Fa ajabat Fatima, saka Fatimata, Nana Fatimata Anabi bia, ka o yɛli, fa kala ka o yɛli, Ya Abdullah, yaa nyini Naawuni dabili, inna Rasulullah mashghulun bi nafsihi, ŋun mi la kamani ninsalinim m-bala maa. A nya anabi yaa o na o na ka o maŋ ni o maŋ yɛla ni siɣi o na ka o maŋ ni to Dagbaŋ maa Dagbaŋ maa yaa nyɛ ni tuma zaŋ zom ti niŋ bɔŋɔ ka o lan boli tuma naa daa saniya ka o lan boli pahiri ayi fakala assalamu alaikum ya rasulallah wa ya ahla baiti nubuwa a adhul n kpɛma Fasami'a alayhi salatu wasalam sawtahu ka o Anabi wum o lɔŋ maa, faqaala ya Fatima man ala al-baab, ŋuni be dundoli maa ni maa, ŋuni kpahiri dundoli maa, faqaalat rajulun a'rabiyun, Laribawa doo, naadaa faqultu inna Rasulullah mashghulun bi nafsihi, o booni mi ka n yɛli o yaa ana ana bi ʒiya ana kahi maŋ ni thumma naadaa thalitha ka o lan boli pahiri ata maa fakultu mithlahu ka n lan yɛl o lala yaha fa nazara ilayya nazaratan ka o ku yuli ma o ni ku yuli ma faksha'ara jaldi ka n niŋgbuna zaa dii kpaɣim bara n niŋgbuna zaa dii kpaɣim tira wa khafa qalbi ka n suhu gbaɣiri dabiɛm wa ta'ada fara'isi ka n kurituɣa zaa dii tɔhira ka di damda O tagayyara lawni ka n kala ka di taɣi, n nahingbaŋ ka di taɣi. O yɛli o ni ku labisi yɛtɔɣa ti o ka o lihi o na, ma o ni zaŋ zaŋ neen shɛli kana maa ni o mila Larabaa doo m-ba, o mila ninsal m-ba. So o ni chɛ nyini maa ni o nyo ka di gbaag o dabiɛm. Lala ka moto kɔŋko dabiɛm di chɛ ka ninsal so be gbala ni ka o kɔŋko o nyɛbu maa kɔŋko dabiɛm maa nir na bi yi o ni hali ka o be gbala ni, o mi bi yɛn yi o ni hali ka chiyaama yiɣisi. O nyɛbu kɔŋko dabiɛm. Maa mi Naawuni din yɛn niŋ, din pun niŋ, di zaa o tɔɣisimi ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O tɔɣisi pirigili amaa shɛŋa beni o bi zaŋ li ti, shɛŋa beni di mi zaa di niŋ din ku dama ti yɛn di ku chaŋ ti ti yɛlimaŋli ni ŋun Naawuni ni o daanabi. Fakala alayhi salatu wasalam, ka ti daa ni bɔh o, Atadiriina man huwa ya Fatima? A mi ŋun bala? A baŋ ŋun bala? Qalat la, o yɛli, Aai, m bi baŋ ŋun bala. Qala alayhi salatu wasalam, ka ti daa ni bi yɛl o, Huwa hazimu lazat wa kati'u shahawat wa mufarriqu al-jama'at. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar kubur. Ka o daa yɛl o, A baŋ ŋun bala bɛ ŋun ŋmaari nyaɣisim balibu kam ninsal sani. Nyaɣisim balibu kam zaa ŋun ŋmaari li, a ku be n-diri a nyaɣisim binshɛɣu kam zaa dahin yiŋga maa. Kum nyinyɛli maa ti kana ti kpe a ni, kum dɔro maa ti ku siɣina, to di naami maa. Nyaɣisim balibu kam zaa di naarimi. Ŋuni lan woligi nir ka chɛri jɛmaatu, ka ŋuni n-wurindi yili, ŋuni n-wurindi yiya, dama o kana ti kpe kpe n-kpe kpe n-kpe kpe nir yiya maa di naarimi. Ŋun la nyɛ ŋun maani gbala. Sa Fatima ta gba baŋ ŋun bala fa bakat Fatima radiyallahu ta'ala anha buka'a shadida ka o ŋme kuŋ pam fa kala ka gba yɛli wa waylata limawti hatimul anbiya wa musibata limamati khairil atqiya wa inqata sayyidil asfiya wa hasarata Allahu akbar Allahu akbar Zom ti niŋ bɔɣu chɛ ti niŋ adiini ŋɔ ni di chɛ ti jɛri Shetani n-chaŋ Shetani nyaŋ ti m-birigi ti di ti yɛn kpi ka zo ti niŋ bɔɣu ti daanabi maŋmaŋ na bala ka ti ti gba ŋme kuŋa ka ŋme kuŋa din paari ŋɔ asara shɛli din paari wahi yɛn ŋmaai ka taɣiri wahi mina samaa ka wahi yɛn ŋmaai zuɣusaa ku ku lan sheei na. Ka daa zuŋɔ yɛtɔɣa yɛtɔɣa m ba yɛtɔɣa di di chaŋmi ka chɛ ma maa m ba yɛtɔɣa di bɛ mɔmi m ba yɛtɔɣa n ku lan tooi wum zuŋɔ tariga ka daa zuŋɔ kuli naaya wala asma'u ba'da al-yawm salamuka ka daa m bi lan wum a tiliginsim assalamu alayka ya Fatima m bi lan wum li. Fakala alayhi salatu wasalam, ka ti Daadam Muhammad sallallahu alayhi wasallam ka o yɛli, La tabki, o yɛli Fatima di kuhira, fa innaka bɔn ka dama nyini yaa awwal ahli luhuqan. Di kuhira Fatima, bɔn ka dama nyini n daŋ puuni. Ni kpi na, ŋun yɛn nyɛ pirigu n-doli n nyaaŋa la, nyini yɛn doli n nyaaŋa. Allahu Akbar. Ka o yɛli Fatima, N yɛn doli nyaaŋa na. Ka di saha shee nti ti kpɛrila dahin shɛli ka yi nya Fatimata ni daa wum o ba ni yɛl o ni kpiri ŋɔ n daŋ puuni n yɛn doli ma na. Ŋɔ chira yom m-bala. N daŋ puuni n yɛn doli ma na ka a nya o ni daa jɛm Naawuni shɛm ka tum tuun shɛli, ka tum Naawuni tuma shɛm. Ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o lan yɛli, ka o naan yɛli, alayhi salatu wasalam, Udkhul ya malakal maut, o ya malakal maut ni o kpɛm na, fa dakhala ka o kpɛna, o ni kpɛna ŋɔ, fa kala assalamu alayka ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka o gba yɛli o, fa kala alayhi salatu wasalam, wa alayka assalam ya malakal maut, ajita za'iran am qabida, o gba zaa yɛli o ya sallama bɔŋɔ zaŋ ti a, a lee kamani a ti kaama bee a kamala a kala n nyɛvili deebu na? Ka kaala ka o yɛli, Ji'tu za'iran wa qabidan, N kamani n-ti kaag a ka deegi a nyɛvili. In azinta li, a yi niŋ ma izini, wa illa, a mi bi saɣi, fa arji ni labi. Ka kaala yɛli, Malakal maut, di nyɛ ti ni niŋ ŋɔ a yɛn o na chani pɔi. N be saamba ti ya ʒee ni tim ni yuuni o zo n-ti nam buɣa. Ka Annabi yɛli, Ya Malakal Maut, ayna tarakta Jibril? Ya ka a chɛ Jibrilu? Faqala taraktuhu fi samaa'i dunya, N chɛ o sagbana, dunia bahi ŋɔ sagbana ŋɔ ni. Ka malakuni n-gub o sani n-niŋd o taɣiziya, kpiri taɣiziya. Malakuni m-be o sani n-niŋd o taɣiziya, a kpiri ku kana. Falam yalbasa sa'a hatta habita Jibril alayhi salam n ku bɔhima di bi niŋ saha biɛla ka Jibril sheena wa jalasa inda ra'sihi nti ʒini Anabi zuɣusaa faqala sallallahu alayhi wa sallam alam ta'lam anna al-amra qad karuba dimbɔŋɔ a bi mi kaman yɛla maa paai yɛla maa di miriya faqala bala ya rasulallah yɛlimaŋli qala sallallahu alayhi wa sallam Basharni ma li inda Allahi min al-karama, ka ti ma lahibali, ti ma bushara, suhupiɛlli lahibali zaŋ chaŋ n Duuma Naawuni sani, karama shɛli Naawuni ni zaŋ zali. Faqala inna abwaba as-samaa, a nya sagbana, sagbana dundoya, qad futihat, sagbana dundoya zaa di yooya, wal malaaikatu, ka malaaikunim zaa ka bɛ zaa zani safu, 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 a kpe a nyɛvili dubu na. Allahu Akbar. Malaaikunim zaa zala safu. So zuɣu so n bi lahi ʒi tiŋgbani so n bi lahi tum sokam zaa zani safu n guhiri a nyɛvuli ni di siɣi ni di duna ni di duna ka biɛlli shee ka biɛli ti zaŋ di zaa di zaa shee yantaziruna fi fi samai bi ruhaka wa abwab aljanan ni aljanna dundoya mi zaa kad futihat di gba yooya ka alizanda paɣasara maa ka bi zaa ka bi niŋ ka bi dihi alizanda nachiinsi M mali shili ʒiya guhiri Anabi Muhammad n-guhiri ni o nyɛvili ni di du zuɣusaa na. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, o wum yɛtɔɣa maa naagi, ti wum maa ti da Anabi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli din yi o naŋgbani ni na, Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To alhamdulillahi paɣibu niŋ tabbata ni Duuma Naawuni. Binshɛɣu kam so ti paɣiri Duuma Naawuni. Zuɣu ka Naawuni o niŋ binshɛɣu kam ti ti, ka ti bi paɣiri o. ثم قال بشرني يا جبريل كيف تكون أمتي يوم القيامة ثم لهبل ثم سوبيا لهبل كولا كان دار أمتي يم بهن يوم القيامة قال كويلو نترى لهبل هذا أدمنا ونترى لهبل أيوة أدمنا ونترى لهبل إني حرمت الجنة ندمنا يرمى مو مو الجنة على سائر الأنبياء مو الجنة Annabawa shɛba ban kana zaa zuɣu, hatta tadkhuluha anta, shee nyin ti kpe pɔi, aybo, ka bɛ naan kpi, aybo, hatta tadkhuluha anta, m-mɔŋ li bɛ zuɣu, wa sa'ir umam, al'ummanim maa zaaha m-mɔŋ ba, ka a naan ti kpe, a ti kpe ya a daal'umma, hatta tadkhuluha ummataka, bɛ gba zaa daal'ummanim maa, bɛ bi yɛn kpi ni bɛ daannabawanim maa zaa, so m-bi yɛn kpi, bɛ zaa yɛn ʒemi. Shee nyin yɛn kana ti kpe ni a daal'umma, a chaŋ ti be al'umma maa puuni. A chaŋ a ʒiɛri a mi ti be al'umma maa puuni, o mini o banim ni o manim zaa, ni ti ban be kpe ŋɔ ti gba banim mini ti manim zaa, ban be yinsi ka wumda sokam zaa laamba ban chaŋ ka nyɛ musulinima, dama Naawuni o zaŋ ba pahi di ni, Naawuni zaŋ bɛ zaa pahi di puuni. Din mali ti dabiɛm nyɛla, din mali ti dabiɛm nyɛla. Musulimi ka a puhiri jiŋli, a yi ni musulimi nya ka yɛri laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka a yɛri li amaa ka lan be ka lan ti yɛlimaŋ ni binshɛɣu din kɔŋko yɛla muɣisiri daadam tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Naawuni yɛli ni a niŋ yɛlli kam aliheri kam ka a yi niŋ ka bɔri n yi zaŋ maa dunia zaa n-zaŋ jɛmla ŋun Naawuni ka ku ti yɛlimaŋli ni bɛn gaŋ ŋɔ maa, tɔ di naai lala zuɣu maa a ni ʒini buɣi ni a bi lan yɛn yi ba. Waliyazu billah. Amaa di nyɛla tuun shɛŋa ka a zaŋ ʒini buɣim ni di mi saha shɛli di yɛn mali bɛ yɛn mali laasabu yuun tuhili yuun tusa yuun yuun biliɔn ala biliɔn tiri biliɔns ala biliɔns nima ka a yɛn ʒini buɣim maa ni ka ti lan yina amaa ti yɛn yi amaa di ku nyɛ shiriku ŋuna to o kpe buɣim maa o bi lan yɛn yi. Ka chɛ ban yɛn ʒini sakinsi, ban yɛn ʒini dahin, ban yɛn ʒini dɔɣi pia, ban yɛn ʒini yuuni, ban yɛn ʒini yuun pia pia, yuun pishi pishi, di zaa beni. Naawuni zom ti nam buɣim, ka gbubi ti ka chɛ n-kpe buɣim. Ka a di chaŋ ti ti miri buɣim shee, a di chaŋ ti ti miri di shee, buɣim, buɣim ti miri di shee, ti shee. A di chaŋ buɣim ti niŋ katiŋ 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 ka chɛ ti mini ti iyaali zaa ha. Zom ti nam buɣim. To Naawuni zom ti nam buɣim. Di saha o ni yɛli saha shɛli o ni yɛli ni a sokam zaa bɛ yɛn kpi, nyam chɛ nyin ti kpe pɔi ni anaba shɛba ban kpalim zaa ha ni a daal umma. Al'umma shɛba ban mi kpaŋ bɛ maŋa, al'umma shɛba ban nyɛ ban deegi a yɛtɔɣa ka mali tumdi tuma. Ka naan yɛli, Wuli saha nimaani maa fakala sallallahu alaihi wasallam, ka ti Daannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naan yɛli, Al'aana taba qalbi, pumpɔŋɔ ŋɔ na n suhu pam maaya, n suhu pam maaya, n suhu na. Salli ala Muhammad. Salli ala Muhammad. Allahumma ya Rabbi. Salli ala Muhammad. Wa sayyidi sadati Nabiyyu Muhammad. Sayyidi sadati Nabiyyu Muhammad. النبي هاشمي محمدا رزاة واترا ومهتدا وأطيبهم نفسا وأطولهم يدا أطاب له الرحمن نشعا ومولدا فما زال ممن خالف هلك يبرع صل على محمد صل على محمد اللهم يا ربي صل على محمد وسيد سادتي نبي محمد على كل فن فضل الله فنه فرد الدين القويم وسنه لأحمد لا شك للمصطفى لأحمد لا شك للمصطفى مقام وتالله ما مثله مقام وتالله ما مثله فأوحى إليه شديد القوى فأوحى إليه شديد القوى فإن النبي أبا قاسم فإن النبي أبا قاسم حبيب رسالتي فوق السماء حبيب رسالتي فوق السماء مقام لدى سدرة المنتهى لأحمد لا شق للمصطفى لأحمد لا شق للمصطفى أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان هي أنت للعينين ضي أنت عند الهود ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب هنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Ngo addii maa vu zaɣ suma maa zabi chaŋ ni iman Naawuni niŋ ba ka tari lala na chɛ ka bela nyaɣisim ni ʒii ŋɔ maa ka nyɛ furila zaŋ ti ba Naawuni niŋla ka tari ti ba ka ti zo ti daga nam bɔɣu ka di saha di saha maa na adua maa maa ka zaŋ kpɛ maa nyɛvuli maa dibu shee ka ti gani maa bi zaŋ ba Tidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam won yɛli n bɔŋɔ n supa maaya ka n su saɣaŋɔ maa ka di booma o dala o ma yɛli kpalim su saɣaŋɔ bala di ba maaya ka di yɛli ya malakal maut idun minni malakal maut mirma tukuma tuma ni nyɛ shɛli malakal maut mirna tukuma tuma ni nyɛ shɛli ma ta tun suna sun tun zan tun saha maa naaya tun zan tun sa n to jaɣami ka di nyɛ bisa sannan addu'a ta kubara addu'a mana da zuwa wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى. اللهم وفقنا للهدى واعصمنا من أسباب الجهل وسلمنا من آفات النفوس واجعلنا ممن أقبلت عليهم فأعرضوا عما سواك وخذ بأيدينا إليك وارحم تضرعنا بين يديك. إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وقل لنا ولا تكن علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال مجيبين واجعلنا ممن يأخذون كتابهم بأيمانهم واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا تشتبه عليه الأصوات يا من لا تشتبه عليه المسائل ولا تختلف عليه اللغات يا من لا يبرمه إلحاح الملحين ولا تعجزه مسألة السائلين ألبسنا يا رب برد عفوك وحلاوة مغفرتك يا أرحم الراحمين اللهم إليك خرجنا وبفنائك أنخنا وإياك أملنا وما عندك طلبنا وإحسانك تعرضنا ولرحمتك رجونا ومن عذابك أشفقنا يا من يملك هوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى ولا حاجب يرشى اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره والقبر خير بيت نعمره واجعل ما بعده خيرا لنا منه اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك آمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وهسن في جميع الأحوال أعمالنا يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على نبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان جاءتنا نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم شهر رمضان جاءتنا شهر رمضان جاءتنا نفيعا صومنا رمضان وفيها الخير والبركة كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم كثير الأجر والنعم رمضان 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 يا